Super hea. Paremini kui varem. No. Ennem kui aga laine ei olnud igav oli. Kamp on endiselt koos. Tund 13 tehti. 13, 14 kilti. Koda. Oh, Marek, 2019 aasta. 6 tundi, 55 kilti. Täna, peal 2 tundi, 22 kilti. Praegu plats. Hirm ja hirmuga silmitse. Täna. Aga jah! Nii, viimane punkt on finish! Vaba! Ilusa sammuga üle! Nii! Ilus! Ilus!